وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, apabila orang itu telah jadi sempurna dalam perkara ini, maka semua kedukaan dan kesedihan akan hilang dari hati, dan semua resah gelisah akan hapus dari fikiran. Maka timbullah kesentosaan dan hidup yang baik, dan ia pun hampir dengan Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak memperdulikan dunia membawa kebahagiaan hati dan badan. Selagi dalam hati itu ada kecenderungan kepada keduniaan, maka selagi itulah ada duka cita, takut dan resah gelisah dalam hati itu. Hati seperti ini terhijab dari Allah. Semua ini tidak dapat dibuang kecuali kasih kepada dunia itu dikikis habis dari dalam hati itu. Setelah itu hendaklah jangan peduli kepada hal kehidupan di akhirat, seperti berkehendakkan syurga, bidadari, pangkat yang tinggi di akhirat, tempat kediaman yang paling baik, kenderaan syurga, pakaian, minuman, makanan, hiasan dan keindahan di syurga yang telah diuntukkan Allah bagi orang-orang yang beriman. Oleh itu janganlah kita beribadat itu hendakkan ganjaran di syurga kelak. Janganlah kita bersembahyang dan beribadat kerana kita hendakkan ganjaran di akhirat atau di dunia ini. Kita beribadat dan bersembahyang adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Hanya dengan itu sahaja Allah memberi kita ganjaran yang baik dengan sepenuhnya. Maka Allah akan membawa kita hampir dengannya dengan penuh redha dan kasih sayang. Allah kurniakan rasul-rasul, nabi-nabi, aulia dan orang-orang yang dikasihinya kebaikan dan ilmu tentang dirinya. Maka si hamba itu pun bertambah maju dari sehari ke sehari. Kemudian itu dia pun dimasukkan ke alam akhirat dan dapat mengalami apa yang tidak pernah dipandang mata, apa yang tidak pernah didengar telinga, dan apa yang tidak pernah terlintas dalam fikiran. Yang semua itu melebihi dan melampaui semua pengetahuan dan tidak dapat diberi penerangan. Nah, kita sambung lagi syarahan yang ke-54. Banyak hari sudah kita bincang syarahan yang ke-54 ini. Kan? Sikit begitu kan? Nah, malam ini kita kasih panjang terus, kasih habis. Kita mengajar orang alim sudah kan? Mengajar orang-orang yang alim sudah, maka pemahamannya cepat gitu kan?
Okey. Kemarin kita berbincang tentang, ya, poin besarnya ialah tentang kita perlu bersihkan, atau istilah di kitab kita terjemahan ini kikis habis. Kikis habis atau bersihkan semua keinginan-keinginan kita yang tidak menjurus kepada tujuan atau matlamat kita yang sebenar. Dan kita juga telah memberikan penjelasan kikis habis atau bersih sebersih-bersihnya itu supaya nantinya keinginan-keinginan kita yang tumbuh, keinginan-keinginan kita yang tumbuh. Nah, keinginan itu kan tidak sama. Sekarang keinginan kita begini, nanti keinginan kita begitu, nanti lagi keinginan kita begitu, begitu, macam-macam lagi kan. Nah, hari ini Kim Mimi punya keinginan mau telefon baru saja, canggih saja. Nah, sikit hari lagi akan datang keinginannya bukan telefon lagi, mau abang dia, abang. Tahu tak? Nah, sama saja. Sekarang Mizi punya keinginan telefon. Pinjam 1 hari, dilupakan 3 hari. Nah, tidak serah lagi telefon kau pinjam kan? Nah, lepas ini 3 bulan baru kau pakai telefon Mizi. Dengar ya, 3 bulan. Siapa yang pecah amanah bagi telefon kepada Mizi dalam tempoh 3 bulan, dia akan menghadapi tindakan. Dengar ya, kau yang buat salah ya. Nah. Okey. Lepas ini mamak kau kah, siapa kah, datuk kau kah, mamak kau kah, girlfriend kau kah, awek kau kah, kontak Walid. Dengar kah? Okey. Jadi perlu dibersihkan sebersih-bersihnya supaya keinginan nanti yang tumbuh sejajar dengan perkembangan kita ya. Sejajar dengan perkembangan kita, perkembangan umur kah, perkembangan apakah, nantinya akan akan menghubungkan kita dengan tujuan yang sebenar. Faham kah? Nah, sekarang Atul umurnya 16, 17. Jadi nanti 18, 19, 20. Nah, sampai ke berapa puluh pun umurmu, perkembangan itu nantinya akan menghubungkan seluruh keinginanmu dengan tujuan, di mana kita khitab sudah tujuan itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah? Nah, itu. Jelas Jul? Nah, jadi kalau kau tidak bersihkan sebersih-bersihnya, tahun ini ketika kau berada di pondok, Masya Allah, keinginanmu semuanya menjurus kepada tujuanmu, gitu kan? Nah, sekarang, kau pulang keluar dari pondok nanti, keinginanmu bertukar semula. Faham tak? Nah, jadi di situ kepentingan ya, di situ kepentingan untuk kita membersihkan rasa dan perasaan kita sebersih-bersihnya. Tapi istilah yang digunakan itu adalah kikis, dikikis habis. Nah, itu istilah. Ya, sekadar istilah ya. Tapi realitinya, hakikatnya adalah bersih sebersih-bersihnya. Supaya nanti keinginan kita tumbuh sekarang ke ataupun akan datang ke, tumbuh dengan membetuli tujuan, ya. Tumbuh dengan membetuli tujuan kita yang kita khitabkan lillahi rabbil alamin. Jelas rantau? Faham kau? Jadi kau faham, kau kasih tahu siapa yang tidak faham. Jul, kau faham Jul? Okey, faham, kasih tahu yang tidak faham ya. Okey, sekarang kita sambung. Kata musannif, bagaimana pula kamu mana? Nah, kata musannif, apabila orang itu telah jadi sempurna dalam perkara ini. Apabila orang itu, orang itu siapa? Mudah-mudahan kita kan? Jangan pandang orang lain, pandang diri kita. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang sempurna, jadi sempurna dalam perkara itu. Nah, ada isim syarah di situ. Itu mesti ada faktanya. Apa faktanya?
Ha? Apa berserabut saja kamu orang jaga. Kau Mizi cakap dulu. Bersih? Boleh tidak guna istilah rohani di sini. Di sini boleh tidak guna istilah rohani. Melampaui rohani sudah. Nah, istilahnya apa? Rasa dan perasaan. Nah, kau masih lagi mau patah balik di rohani. Rasa dan perasaan. Mau ikut tren. Kalau manusia saja kau mau ikut tren. Orang pakai vape, kau pun mau pakai vape. Ku tahu kau pakai vape lagi sekali, ku pijak perut kau. Biar terkeluar kau punya paru-paru tu. Nah, tidak boleh isap vape lagi. Tahu tak? Okey. Jadi, istilah yang kita gunakan adalah rasa dan perasaan. Di mana kita telah menyatakan rasa dan perasaan ini melampaui. Melampaui artinya lebih luas, lebih besar, lebih terbuka daripada istilah akal hati atau istilah ruhaniyah itu sendiri. Nah, jelas sudah itu kan? Nah, kita perlu statik kepada istilah itu. Kenapa? Kerana nanti kita akan gunakan istilah itu seterusnya. Okey. Jadi apabila orang itu telah jadi sempurna. Apa maksud sempurna? Sempurna apa maksudnya? Ngamun boleh kan? Ngamun boleh. Tapi sempurna itu maksudnya tidak ada kecacatan-kecacatan pada rasa dan perasaannya terhadap tujuan yang kita sebutkan. Faham, Jong? Faham? Nah, tidak ada kecacatan. Pada rasa dan perasaannya. Jadi satu hal yang suka boleh tunjukkan ya, supaya kamu orang advance sikit maklumat. Rasa dan perasaan di sini. Rasa, perasaan. Ini gambarannya. Nah, tujuan berada di sini. Rasa dan perasaan berada di sini. Nah, kemudian tujuan yang kita katakan tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala, lillahi rabbil alamin, itu istilahnya. Nah, tujuan itu meliputi rasa dan perasaan kita. Nah, ini sempurna. Okey? Ini sempurna. Kalau begini tidak sempurna. Kalau begini misalnya, boleh misalkan ya. Rasa dan perasaan yang begini. Yang begini. Nah, ini tidak sempurna. Di sini rasa dan perasaanmu, dan di sini Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak sempurna. Boleh faham enggak? Nampak Nah, yang sempurnanya begini. Rasa dan perasaanmu berada di dalam Allah. Nah, kemarin kita bincang tentang dalam Allah. Jelaskah? Jangan ada yang tidak paham lagi, Pak. Kita sudah berada di berada di tingkat-tingkat tinggi maklumat ini. Nah, kemarin kita bercakap tentang apa? Di dalam Allah. Perhatikan. Muka surat 161, paragraf terakhir kemarin. Dan tanamlah perasaan suka dalam memfanakan diri dalam Allah. Nah, itu kita bincang kemarin. Dan boleh suruh kamu orang making kan? Nah, making enggak? Ada yang tidak making enggak? Tunjuk kau Fas, making ke tiada? Kau making macam mana? Okey, Pak. Tunjuk kau Sofia, making enggak? Kau making macam mana? Kurungkan begitu. Nah, ikut kau, Pak. Jadi kenapa boleh suruh making? Kerana ayat itu adalah pelajaran ilmu besar bagi kita. Nah, sebab itu boleh suruh making. Itu pelajarannya. Itu ilmu besar yang sedang kita kaji. Faham tak? Nah, jangan sampai kita tidak tahu apa yang sedang kita kaji. Apa yang sedang kita pelajari. Ya kan? Okey. Nah, pelajaran itu boleh tunjuk di sini sekarang. Ya, keadaannya seperti ini. Perlu seperti ini. Rasa dan perasaan kita. Nah, kalau rasa dan perasaan itu merupakan perkembangan daripada akal yang sempurna, hati yang sempurna, gitu kan? Nah, rasa dan perasaan itu pun nantinya sempurna. Dan bentuk rasa dan perasaan sempurna itu
Diagramnya seperti ini. Rasa dan perasaan berada di dalam lingkungan naungan tujuan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah itu. Nah, sampai nanti apapun yang ada dalam rasa dan perasaanmu akan jadi lillahi rabbil alamin. Faham enggak? Mau makan, makan pun jadi lillahi rabbil alamin. Mau beristri, beristri pun lillahi rabbil alamin. Bukan sebab dia cantik, bukan sebab mata dia merah, pipi dia merah, mulut dia merah. Kan? Nah, lillahi rabbil alamin. Gitu lah. Faham enggak? Ha? Faham Jung? Yang kau tersenyum-senyum, tersipu-sipu kenapa? Ada duit sudah? Nah, ada duit Walid Minang kasih kau bah, bukan susah. Kami datang rombongan dengan Pak Haji Napiah sekali kami pergi Minang. Ha, mau kah? Mau kah? Ha, mau bah, mau bah. Bukan tidak mau, mau. Gatal sudah. Ha? Okey. Nah, paham dulu teksnya. Jadi apabila orang itu telah jadi sempurna dalam perkara ini, nah perkara ini yang kita maksudkan itu adalah bersih rasa dan perasaannya. Nah perkara ini, isim isyarat ini, faktanya adalah bersih rasa dan perasaannya. Kemarin juga kita jelaskan, mau bersih rasa dan perasaan perlu bersih fikiran, gitu kan? Kemarin kita belajar sudah itu, dengarkah? Nah, mau bersih fikiran, mau membersihkan rasa dan perasaan perlu bersih fikiran. Bersih fikiranmu membawa kepada bersih hatimu, bersih perasaanmu, gitu kan? Nah, bersih fikiran dicampur dengan bersih perasaanmu nantinya membersihkan rasa dan perasaanmu. Nah itu. Dan apabila bersih rasa dan perasaanmu, maka bersihlah seluruh keinginanmu. Kan? Dan keinginan yang bersih seluruhnya itu nantinya akan menghubungkanmu dengan tujuan yang dikhitabkan pada dirimu. Jelas? Nah, ulang ayat Walid wa Mizi. Setiap satunya itu. Nah, berarti kau ambil ilmu dari mulut Walid terus. Walid ambil dari guru Walid. Guru Walid ambil dari gurunya. Periwayatan itu berlaku secara bagus buat. Kau mau cakap jawapan saja, dengar pun tiada. Cakap kasih dengar. Masya Allah. Nah, mau bersihkan rasa dan perasaan, perlu bersihkan fikiran. Betul kan? Fikiran yang bersih nantinya menghasilkan perasaan yang bersih. Nah, kita advance sudah. Kalau dulu kita bilang akal yang bersih akan membersihkan hati, gitu kan? Nah, sekarang kita advance sudah itu. Fikiran yang bersih akan menghasilkan perasaan yang bersih. Perasaan yang bersih akan menghasilkan atau mencetuskan rasa dan perasaan. Hal ini berasingan ya, rasa dan perasaan yang bersih. Nah, rasa dan perasaan yang bersih itulah nantinya mencetuskan keinginan-keinginan. Paham enggak? Karena manusia tidak pernah habis dengan keinginan. Macam-macam keinginan ada. Nah, Walid punya keinginan sekarang mau ghaib tau, mau ghaib. Faham betul Pak? Nah, itu keinginan kan? Semua orang ada keinginan. Ku kasih contoh sudah tadi. Mizi punya keinginan sekarang telefon saja. Nah, lagi sikit hari keinginannya mau menikah. Datanglah gatalnya ketika itu. Kan? Paham tak? Nah, keinginan. Lepas menikah mau beranak, nah datang keinginan-keinginan misal begitu kan Mizi? Nah, keinginan tetap berubah sampai mati. Nah, nantinya keinginan-keinginan itu dengan sendirinya akan terhubung dengan tujuan yang kita khitabkan pada diri. Jelaskan? Nah, ambil dari mulut Walid, bah, itu ilmu besar. Nah, kau tidak perlu jampi-jampi serapah-serapah, bah, itu. Nah, itu ilmu yang besar. Apa manggil?
Saya dapat tanya si Mizi, aku cakap dengan dia terus-terus saja tadi. Kutip-kutip daripada yang dapat. Nah itu. Dah, sudah Okey. Apabila orang itu telah jadi sempurna dalam perkara ini, sempurna, boleh tunjuk sudah kesempurnaan bentuknya begitu. Dalam perkara ini ai rasa dan perasaan. Nah, kenapa dia boleh jadi sempurna dalam rasa dan perasaan? Kenapa? Dengar soalan Walid kasih betul ya. Kenapa orang itu? Nah, orang itu mungkin kita, gitu kan? Nah, kenapa kita boleh sempurna dalam rasa dan perasaan? Nah, sempurnanya faham Akil? Ini bentuk sempurnanya Akil. Faham ya? Bukan begitu. Nah, bentuk begitu selama-lamanya tidak sempurna. Faham enggak? Nah, bentuk yang sempurna begini. Nah, ini kita istilahkan sempurna. Nah, persoalan Walid tadi, kenapa orang itu atau mungkin kita boleh jadi sempurna dalam rasa dan perasaan? Kenapa? Nah, soalanku kenapa? Nah, andaikan apabila orang itu adalah bangkil. Bukan orang lain, orang itu adalah dirimu sendiri bangkil. Nah, kenapa kau boleh sempurna dalam rasa dan perasaanmu? Kenapa? Bukan apabila, aku tidak tanya apabila. Nah, kalau tanya apabila, berarti aku mintakan satu history yang panjang. Mau jawapan sikit saja. Kenapa kau boleh sempurna? Kau ni bangkit. Kerana aku berusaha. Faham tak? Faham tak? Akal dan hati bersih itu dia punya proses-proses terkait, kau tahu tak? Kita mau patah balik kepada maksud ayat walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kita mau patah balik kepada maksud ayat Allah Subhanahu wa taala, dalil itu. Sesiapa yang mau kepada Allah, siapa yang hendakkan Allah, siapa yang mau Allah menerimanya, dan tafsiran yang berbagai. Walladzina jahadu fina. Itu ayatnya. Fina, kita tafsir sudah. Mau kepada Allah. Yang mau Allah terima diri dia. Yang mau Allah menerima rohaniah dan jasmaniahnya. Gitu kan? Lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami akan tunjukkan kepada mereka jalan kepada kami. Nah, jadi bangkil, kau termasuk orang yang mau kepada Allah SWT. Lalu kau buat apa? Nah, kau bersungguh-sungguh gitu kan? Nah, bersungguh-sungguh itu ada berapa perkara bangkil. Nah, kau bersungguh-sungguh, subjektif ya. Bersungguh-sungguh. Apa yang kau sungguh-sungguhkan? Ya, kau jawab sudah tadi kan? Nah, saya bersungguh-sungguh mau kepada Allah. It's okay, bagus. Nah, kau sungguh-sungguhkan apa? Sungguh-sungguh tidur kah? Sungguh-sungguh makan kah? Sungguh-sungguh main game kah? Kau sungguh-sungguhkan itu apa? Yang kau sungguh-sungguhkan itu. Oh, kau ni. Nah, kita ajar sudah rule-nya. Itu kan? Prosesnya. Sungguh-sungguh dengan ilmu. Nah, sungguh-sungguh dengan sedar diri. Nah, sungguh-sungguh berusaha untuk Allah terima diri kita. Sungguh-sungguh berusaha untuk sempurnakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu prosesnya bangkil. Jadi dicantumkan proses itu dengan tujuan, dengan cara, baru jadi kue baulu. Kau tahukah bangkil? Tahu tak? Nah, baulu itu perlu pertama sekali bahannya, begitu kan? Nah, himpun semua bahannya. Seanika telur, seanika apa baulu? Apa yang perlu dihimpunkan baulu? Aku tulis sebab bangkil. Kau ambil resepi ini. Resepi baulu. Pertama apa? Tepung. Tepung. Aku tanya orang perempuan, kau mana tahu?
Apa? Hah? Kau punya nota tentang kuih. Bahulu apa? Tepung apa lagi? Cepat. Gula. Okey. Lagi? Telur. Lagi? Kicap bilang Mizi. Itu tidak boleh tanya orang laki-laki tentang kuih ni. Cuka. Kau jangan menipu kami, bah. Nanti kami buat tidak boleh makan kau ni. Apa? Orang jangan merapu. Apa? Pas. Mama kenapa? Kamu orang yang belajar sudah? Belum belajar bahulu. Apa yang kau belajar sudah? Kek. Okey, kek. Nah, cerita tentang kek. Apa nama kek kau itu? Kek batu bata. Okey, pertama apa? Kek batu bata. Nah, kita tidak tahu bah, bohong silsilah bohong bagi kita. Siapa? Atul. Tengok. Awal-awal lagi nampak sudah kamu orang berbohong dengan ilmu. Jadi kalau ada kek batu bata, apa bahannya? Ceritakan. Tepung, okey. Telur. Lagi. Margarin. Lagi. Gula. Okey, lagi. Baking powder. Vanilla. Nah, Walid Maus kurang-kurangnya berapa? 10 apa? Okey, tak sampai 10 berapa? 6. Okey. Apa? Apa? Habis sudah? Pewarna. Nah, ini bahan. Ini dipanggil bahan. Oven tidak termasuk bahan, kau tahu tak? Jadi perlu paham konsep itu. Ini namanya apa, Bizi? Ini namanya bahan. Tahu tak? Jadi bahan ini perlu. Ini kita tidak tahu betul ke, tipu ke, kita tidak tahu. Tapi ini adalah bahan. Nah, kemudian kau mau proses. Ini bahan ya, kita tulis bahan. Nah, sekarang ini kita padam dulu. Proses. Selepas bahan, baru proses. Proses, okey? Nah, proses itu perlu apa? Apa? Pukul. Apa bilang apa itu? Panggil apa? Kamu orang jangan merepet-repet, bang. Adun. Nah, itu diadun. Diadunkan. Nah, apa? Diadunkan itu apa? Semua-semua ini kan diadun. Nah, sekejap. Diadunkan bahan 1 sampai 5. Contohnya begitu. Bahan 1 sampai 6. Contohnya begitu. Atau bahan 1 sampai 3 saja. Yang lain-lain itu perlu digoreng misalnya. Nah, itu proses. Dengar aku cerita. Bukan aku mau tahu kuihmu itu. Aku mau cerita ini. Aduh. Ini proses. Contoh kan, kita contohkan. Nah, 1 sampai 4 diadunkan. Kemudian A. Nah, B-nya 5 sama 6, 5 sampai 6 digoreng, direbus atau suka hati. Contoh. Faham tak? Nah, ini proses. Kemudian setelah itu yang kedua. Apa yang kedua? Yang kedua diuli-uli di apa? Contohnya begitu. Dia apa? Kau ni jangan melampau, belum boleh makan ni. Prosesnya belum selesai. Bukan diacuankan. Nah, diacuankan. Nah, itu contoh saja, diacuankan. Selepas diacuankan yang ketiga, baru dibakarkah atau direbuskah? Dia apa? Bukan rebus. Itu orang panggil apa? Salah kau ni merepet lagi teruk banjung. Jangan campur. Orang lelaki jangan campur. Sampai bila pun tidak tahu itu. Dia apa? Dikukus. Nah, contohnya begitu. Dan yang keempatnya barulah hasilnya, baru terhasil. Nah, mungkin dikukus pun masih ada proses diangkat kan, nanti dikukus semula, 2 kali kukus, 3 kali kukus. Mungkin begitu kita katakan. Nah, ini semua gambaran proses. Paham enggak?
Dan akhir sekali hasil kita letak asing di sini. Nah, akhir sekali hasilnya kita bilang implikasi ataupun hasilnya. Hasilnya di sini dua saja. Boleh dimakan, yang keduanya atau buang saja. Nah, cuma kita mungkin ada ketiga lagi buat baja. Nah, itu mungkin kan? Buat baja, tahu tak? Nah, itu. Nah, jadi persoalan yang Walid bincangkan dengan Bangkil tadi sama saja yang kita belajar ini. Paham tak? Jadi, ada mungkin kita kiaskan kepada bahan. Bahan ini kita katakan ini adalah dalam konteks yang kita bincang, konteks subjektif kita. Nah, kita bilang metodologi, metod atau cara. Betul kan? Nah, cara itu boleh mewakili proses, cara itu boleh mewakili bahan, cara itu juga boleh mewakili implikasi. Nah, kita ambil satu bahagian daripada metodologi dari cara itu, jadi kita tanya, bagaimana Abang Akil boleh sampai kepada sempurna rasa dan perasaannya. Nah, Abang Akil, faham tak? Jadi aku tanya itu. Maka jawapannya karena aku berusaha bersungguh-sungguh untuk apa tadi? Untuk bersihkan rasa dan perasaanku, gitu kan? Baru dia boleh relate dengan ayat Allah Subhanahu wa taala yang kita bilang tadi, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa annallaha lama'al muhsinin. Surah berapa, ayat berapa? Al-Ankabut ayat berapa? 69. Al-Ankabut ayat 69. Baca Bangkil sekali, Taranum Bayati. Al-Ankabut 69. Oh, tangan mesti di telinga. Kau tangan tidak letak di telinga apa? Macam mana? Nah, kau tidak ingat? Wah, tidak ingat, kau baca, kasih ingat dulu. Nah, siapa yang mau baca? Jul, baca Jul. Surah Al-Ankabut ayat 69. Nah, relate dengan kita punya hal ini. Nah, kau mau Allah kan? Kita mau Allah kan? Nah, semestinya kita faham itu. Teruskan. Setakat ni Abuya semua mengaji Quran ke Abuya? Ada yang tak mengaji ke? Kena buat daftar daftar. Ada mengaji daftar. Tak ikut mengaji, kita pangkah di situ. Nah, Walid baca sudah, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa annallaha lama'al muhsinin. Siapa yang mau kepada Allah, dengan makna siapa yang mau Allah terima dirinya. Ada tafsiran yang menyebut siapa yang mau bertemu Allah, itu kan? Lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami, kata Allah, akan menunjukkan jalan baginya, bagi mereka. Kepada kami, jalan kepada kami. Ya kan? Nah, jadi siapa yang mau kepada Allah? Mau kepada Allah itu datang dari mana? Nah, datangnya dari tujuan. Nah, kita cakap sudah semua itu. Datang dari tujuanmu. Nah, tujuanmu apa dalilnya? Apa dalil tujuan yang kita sebut, yang kita bilang tujuan kita, apa dalilnya? Bangkil. Tidak payah bilang ayatnya, surah apa, ayat apa. Kau bilang dalilnya, yang kau ingat apa? Dalil naqli. Apa dalilnya? Nah, kau tidak ingat satu pun Bangkil. Macam mana aku kasih mau kau mau menikah, Bangkil? Nah, mulai hari ini kau perlu ingat semua dalil-dalil itu. Besok aku tanya lagi. Okey? Nah, bacakan dalil itu siapa? Si Rantau apa? Nah, Miji, aku mau suruh dia saja, tunduk saja. Nah, bacakan dalil itu. Ya. Dalil tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Kau sendiri yang tahu bah kau nak inna salati.
Kau jeling padaku. Buat apa? Ha. Dia tanya Buya belakang kau, betulkah kau baca itu? Tanya dia dulu, Pak. Lingkup. Nah, lingkup berarti bacaannya ada kesalahan. Itu kan? Nah, nanti kau betulkan bacaan itu. Nah, jadi yang kau baca itu betul. Inna salati, bunyinya dengan qul. Qul inna salati. Karena ayat ini turun kepada baginda Nabi. Jadi Allah berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qul, katakanlah, liman li ummatik, kepada umatmu. Maka Nabi kemudiannya membaca kepada kita umat. Jadi qul itu bagi Nabi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, ini dalil yang menjadi tujuan apapun dalam kehidupan kita sampai kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Lillahi rabbil alamin. Itu muktamad, bah. Jelaskah? Jadi penting di sana setiap kita, setelah kita memahami tentang diri kita, penting kepada kita mengkhitabkan, memutuskan pegangan kita. Dalam konteks tasawufnya memutuskan rasa kita. Dengan macam mana rasa mau putus, mau muktamad, sekiranya kau berbagai-bagai begitu kan. Nah, jadi kau faham sudah. Rasa, tentang rasa kau faham sudah. Bagaimana mau meletakkan rasa itu lillahi rabbil alamin. Nah, tentang niat kau faham sudah. Bagaimana mau meletakkan niat itu lillahi rabbil alamin. Betul. Nah, tentang tasdik kau faham sudah. Bagaimana untuk meletakkan tasdik itu menjadi lillahi rabbil alamin. Jelaskah? Nah, kata setengah ulama, apabila kau faham dirimu, nah terkait dengan rasa, apabila kau faham rasa, nescaya kau faham tasdik dan kau faham niat. Jelaskah? Nah, itu. Apabila kita tidak memahami rasa, nah tasdik pun kita tidak faham apa, niat pun kita tidak akan faham apa. Betulkah? Paham enggak? Nah, kita boleh kasih tahu, niat itu di sini, niat itu di sini. Sakit pun di sini juga, Pak. Betul kan? Niat itu di sini, sakitnya itu pun di sini. Mana ada sakitnya itu di situ? Di sini. Nah, kalau di situ pun di sini, Pak. Kau tahu kah? Yang kau bilang sakit, wah sakit gigiku. Hakikatnya bukan di situ, di sini juga. Tahu kah? Sebab dia adalah rasa. Modus rasa adalah hatimu. Paham tak? Nah, sebab itu ada orang yang dia tidak rasa sakit. Sebab dia dihilangkan perasaan sakit. Macam mana? Nah, kau makan morfin kah? Heroin kah? Itu kan? Tahu tak? Askar-askar kita dalam hutan sana kena bobby trap, pecah kaki dia sakit. Nah, untuk meringankan beban rasa sakitnya, maka ada satu ubat yang akan dicucuk, diinjek. Obat itu daripada kategori morfin, heroin, dadah-dadah yang dibenarkan, maksudnya begitu kan, dalam undang-undang dalam peraturan kita. Nah, tap bagi satu jarum, hilang dia. Kajian menunjukkan ubat itu masuk ke hatinya. Dan hati inilah yang akan memproses supaya dia hilang rasa sakit. Rasa sakitnya itu hilang. Paham tak? Nah, selain daripada dia mempengaruhi organ-organ badan kita sebagainya. Tapi fakta kajian, ini Walid baca sendiri jurnal ya. Sebab Walid pernah buat rawatan orang menagih dadah ini dan sebagainya. Samping buat kajian sikit ya, R&D. Nah, Walid baca jurnal perubatan tentang bagaimana morfin, heroin bertindak ke atas badan manusia. Jadi satunya ya, morfin, kita tulis morfin misalnya. Ini belajar saja ya, bukan untuk amal ya. Morfin ini bila kita ambil, tidak kira termasuk dadah yang tidak
yang dikawal, dadah yang dikawal maupun tidak dikawal, sifatnya sama saja. Dia akan masuk ke hati. Nah, sampai-sampai akhirnya hatimu gagal, rusak untuk menapis. Karena fungsi hati antara lain adalah menapis toksit, menapis kimia. Betul tak? Hati punya fungsi hati dalam badan kita antaranya adalah menapis kimia. Faham tak? Nah, akhirnya dia rusak. Dia rusak berarti berlakulah kegagalan fungsi hati. Hati, bukan hati yang kita sedang bercakap itu subjektif ya. Nah, fungsi hati itu rusak. Nah, apabila fungsi hati itu rusak, dia akan merusakkan, poin yang kita sebutkan dalam konteks kita, merusakkan rasa. Sama saja. Sebab itu orang yang sudah hati dia rusak dengan morfin, dengan heroin, sekarang syabu dan sebagainya, dia sudah tidak tahu mana yang bagus, mana yang tidak bagus. Faham tak? Dia sudah tidak rasa lagi mana yang bagus, mana yang tidak bagus. Yang hilang daripada dia adalah rasa. Faham tak? Nah, sampai-sampai curi ayam orang pun pada dia bagus. Faham tak? Pada dia, pada si penagih, kita guna istilah penagih sekarang kan. Si penagih ini kita bilang addicted ini, si penagih ini, pada dia curi ayam untuk beli syabu itu bagus. Pada dia. Nah, pada kita yang tidak rusak rasa kita, curi itu tetap salah kan? Nah, cari satu orang yang menagih, kemudian dia curi ayam, tanya dia salahkah tidak salah. Dia nanti bilang, saya bukan curi, saya ambil. Nah, kalau dalam keadaan dia sedar bahwa curi itu salah, dia bilang saya bukan curi, saya ambil, dia menafikan. Paham tak? Nah, yang rusak itu adalah rasa. Paham tak? Sama saja. Dalam konteks lain, kita tidak memasukkan dalam hati kita itu morfin, heroin. Tapi kita masukkan dalam hati kita itu, satu namanya syirik. Nombor dua namanya fasik, namanya apa? Munafik, nifak. Nombor tiga namanya fasik. Nah, kita masukkan dalam hati kita. Nah, akhirnya dia menjadi racun kepada hati kita. Hilang juga rasa. Ini dalam konteks kerohanian yang sedang kita belajar. Paham tak? Dalam konteks kerohanian, ini adalah racun, ini adalah kotoran. Dalam konteks fizikal, penagihan dan sebagainya, ini morfin, heroin, semua ini adalah racun yang merosakkan fizikal. Nah, rosak fizikalmu, rosak juga rasamu. Demikian juga rosaklah rohaniahmu, rosak juga rasamu. Sama saja. Boleh faham tak? Nah, baca saja dalam jurnal. Kita terbuka nanti. Kita pasang kita punya library kita pasang 20 biji komputer tinggi. Tahap tinggi. Yang kau tekan tik saja US sampai sudah. Semua dunia sampai. So, kita buat dia punya server di sini. Tepi kelapa sawit ni. Kita sewa daripada Ayah Mat tanah untuk bangunkan server. Nah, itu jam ini kau tidak perlu lagi game-game yang kau tengok dalam telefon tu, curi-curi telefon, pinjam 1 hari sampai 3 hari, janji 1 hari sampai 3 hari, tidak perlu lagi, Pak. Nah, di perpustakaan kita saja. Dan kita nanti kasih skrin besar sana, kau main game. Dia bubur racun dia. 10 kali dia main, gila terus. 10 kali dia main, gila terus. Okey, faham tak boleh cerita begitu? Nah, jadi sebab itu kenapa rasa dan perasaan perlu dibentuk, dibina, dirawat atau apa saja yang terkait dengan proses untuk sempurna. Faham tak, Makil? Nah, rasa dan perasaan itu perlu dibentuk. Maka wujudlah dalam konteks kerohanian, wujudlah ilmu tarikat. Ilmu tarikat wujudlah. Tujuannya apa? Tujuannya antara lain adalah untuk membentuk rasa dan perasaan itu. Selain daripadanya untuk mengubati, merawat dan sebagainya. Tapi kesimpulan umumnya adalah untuk membentuk rasa dan perasaan itu. Sama saja kalau kau belajar ilmu usuluddin, nah kau perlu membentuk tasdikmu, gitu kan?
Nah, kalau kau belajar daripada jalur fiqh, kau perlu membentuk niatmu. Sama saja. Dalam konteks tasawuf, dalam konteks kerohanian, kita perlu membentuk rasa. Nah, maka di sana karena rasa itu adalah bagian daripada diri kita, maka kita perlu membentuk diri, merawat diri dan apa saja yang terkait dengannya. Faham tak? Nah, tadi kita bilang sudah fikiran. Nah, itu terkait dengan diri. Perasaan itu terkait dengan diri, secara umum kita sebutkan. Nah, nantinya tingkah laku itu terkait dengan diri. Nah, semua itu perlu dibentuk. Jika sakit, dirawat. Jika parah, diubati. Nah, jika tidak mau baik juga, kasih racun minum masih terus bersenang, kan? Nah, itu. Faham tak? Nah, sampai kepada hin-hin yang tinggi sudah ini. Jadi, pastikan pikiran kamu orang bersih, mau capture yang boleh cakap. Pikiran jangan ada lagi kotor-kotor. Kalau ada, bersihkan Mizi, ya. Kalau ada syirik, bersihkan. Kalau ada nifak, bersihkan. Nah, jangan nifak lagi, bang. Pinjam satu hari saja. Jangan 3 hari. Itu nifak juga itu. Kau tahu tak? Nah, jangan, bang. Kan? Nah, bersihkan fasik-fasik. Kalaupun ada rasa-rasa mau suka tengok orang yang miskin-miskin itu, nah, buangkan itu, buangkan. Kan? Jangan. Nah, aku kasih tahu saja, Mizi bukan begitu orangnya. Bagus dia. Kalau kau pergi tengok pondoknya, tasbih saja pakai roll, tahu tak? Sini ke sana. Begini saja dia. Jadi saja aku cakap saja, Mizi. Rantau pun serupa juga rantau, Jadi jangan lagi kita berdosa di dalam diam gitu, kan? Nah, cukup. InsyaAllah kita sampai kepada rasa yang sempurna, kita bilang tadi, Kita akan sampai kepada apa tadi? Apabila orang itu telah jadi sempurna dalam perkara itu, sempurna air rasa dan perasaannya, dalam perkara ini bersih rasa dan perasaannya, gitu kan? Nah, baru sampai kepada kebersihan. Mau bersih macam mana? Di sini kita bersihkan, tolong kamu orang kasih bersih. Pulang nanti kau pinjam telefon, kau kasih kotor. Nah, contohnya begitu, kan? Di sini kita kasih bersih, cuci-cuci, cakap-cakap dengan ilmu, kasih sabun, kasih klorok, kasih segala-galanya. Sanitizer, tidak sanitizer, semua kita kasih. Nah, kau pulang saja, kau pinjam telefon, nah, kau mula buat onar di situ, Pak. Contohnya begitu. Nah, macam mana mau bersih? Jadi kalau mau bersih, bersih betul-betul. Jangan kasih apa ya, jangan masuk langsung. Yang namanya kotoran, kita bincang sudah, di rasa dan perasaanmu. Begitu kan? Nah, latih, perlu dilatih begitu, Pak. Perlu dibentuk begitu, Nah, okey. Maka katanya, nah, boleh tambahkan ayatnya, jika betul kita jika betul sempurna dalam perkara ini, berarti sempurna bersih. Rasa dan perasaan kita itu sempurna bersih daripada kotoran-kotoran yang merusakkannya. Maka semua, kata musannif, kata syekh, kata mursyid kita, bahkan sebenarnya kata hadis Nabi SAW. Ada hadis tentang itu. Sila rujuk di dalam Hilyatul Awliya. Kita ada Hilyatul Awliya, kitabnya Hilyatul Awliya, ada terjemahan Imam Abu Nu'aim Al-Muhaddis, Al-Imam Abu Nu'aim rahimahullahu ta'ala. Nah, dia banyak meriwayatkan hadis-hadis kerohanian. Dan selain daripada itu, boleh saja rujuk dalam Mustadrak Al-Hakim. Al-Imam Al-Hakim, Al-Muhaddis, dalam kitabnya Al-Mustadrak. Nah, dia juga meriwayatkan hadis-hadis kerohanian. Okey. Jadi katanya apa? Maka semua kedukaan dan kesedihan. Nah, istilah yang digunakan kedukaan, kesedihan. Kenapa? Karena istilah itu adalah istilah yang dominan dengan rasa dan perasaan. Betul kan? Yang kemudiannya orang sebut sakit,
Sakit di mana? Sakitnya tu di sini bilang. Itu kan? Hakikatnya adalah kedukaan. Betul kan? Kesedihan. Nah itu. Adapun kedukaan dan kesedihan itu adalah istilah yang dominan dari rasa dan perasaanmu. Betul kan? Nah, sedih, sayu, berduka. Kenapa? Laki mati. Kan? Itu orang perempuan. Kalau orang lelaki pula sedih, pilu, makan pun tidak lalu, berak pun macam ayam berak kapur saja. Kenapa? Kalah judi. Aduh ya Allah. Dulu orang bilang dulu apa? Kenapa jadi begitu? Bini mati. Dulu. Nah sekarang bini mati tidak akan jadi begitu. Bini mati, ya. Nah sekarang jadi begitu. Okey. Nah, maka semua kedukaan dan kesedihan akan hilang dari hati. Akan hilang kedukaan dan kesedihan, akan hilang dari hati, akan hilang dari rasa dan perasaan. Boleh faham ke ayatnya? Yang namanya kedukaan, yang namanya kesedihan akan hilang dari hati. Kalau begitu tidak ada sedih lagi. Bukan tidak ada sedih, tapi sedih yang berbetulan, yang ngam dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan tidak ada duka, tapi kedukaan yang ngam dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam arti kata yang lain, apapun nantinya ngam dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Kenapa? Karena kesedihan itu ada kalanya tabiat. Kedukaan itu ada kalanya tabi'i manusia. Yang menjadi permasalahan bukan tabi'inya, yang menjadi permasalahan melampaunya sehingga menyebabkan syirik, melampaunya sehingga menyebabkan nifak, melampaunya sehingga menyebabkan fasik. Nah itu, paham tak? Yang namanya tabi'i tidak menjadi permasalahan. Bahkan Allah menyebutnya di dalam Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan kita, melainkan apa yang kita mampu dengannya, apa yang kita boleh dengannya. Nah, aku tidak boleh. Kenapa Tuhan kasih? Tuhan yang Maha Tahu itu memberi kita. Kan? Nah, kita yang kemudiannya melampau. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada kita adalah wajar, gitu kita maksudkan. Nah, kita yang melampau, sedihnya melampau. Nah, contoh duka cita, marah dengan orang. Kan? Marah dengan orang, marah dengan mizi. Kemudian marah itu dia apa? Menguasai diri sampai menjadi melampau. Nah, pintuku yang menjadi korban. Nampak tak? Boleh faham tak itu? Nah, tidak ada kena mengena yang hidup maupun yang telah mati ya. Aku cerita saja. Nah, nampak tak? Nah, marah itu tabi'i. Jelas kan? Kau faham ke mizi? Nah, marah itu tabiat mah. Siapapun marah. Siapapun, orang mati pun marah, kau tahu kah? Ada hadis sahih tentang itu. Ketika dia sedang dimandikan, kan, tiba-tiba ada yang kasar melakukan memperlakukan tubuh jasadnya secara kasar. Nah, dia bilang, perlahankan, aku sedang mati, aku sedang sakit, begitu Pak. Ada hadis tentang itu. Nah, nantinya kita pun sama saja. Kita mati, orang mandikan kita, nah orang meraba sana, meraba sini, gitu kan? Nah, kau boleh buat apa? Paham tak? Tidak ada siapa boleh buat apa. Kalau kau tampar dia, nah itu berarti kau tidak mati lagi, Pak. Dengan gitu. Jelas kah?
Nah, jadi orang rabas sana, apa yang akan dibilang oleh kita yang namanya roh, jasad kita disentuh itu, kita akan bilang apa? Perlahankan, tutup bah, aku malu dan sebagainya. Tengok hadis, baca hadis tentangnya. Kan? Nah, berarti dia pun ada marah, dia boleh marah gitu kan? Dia pun ada perasaannya begitu. Itulah tabiat. Mau menyekat kemarahan tidak boleh bah, dalam ilmu apa sekalipun. Kan? Dalam konteks ilmu psikologi, ilmu tentang diri. Marah itu adalah tabi'i. Cuma jangan melampau. Nah, jika kau melampau, nah di situ yang menjadi permasalahan. Berarti rasa dan perasaanmu ada kelemahannya. Rasa dan perasaanmu tidak menghubungkanmu dengan Allah mungkin. Nah, jika marah itu menghubungkanmu dengan Allah. Nah, bagaimana jadinya? Memadai saja begitu kan? Memadai saja. Mudah-mudahan ya Allah, Nabi pun marah juga dari segi sifat manusianya. Ketika dia dilontarkan dengan batu dan sebagainya. Tapi marah Nabi itu karena dia Nabi. Sifat menyayangi umat lebih daripada marahnya itu. Kan? Allahumma hadi qaumun fa innahum la ya'lamun. Ketika Jibril turun, wahai Muhammad, mintalah kepada Allah keizinan untuk kuangkat gunung Uhud itu dan hempap di kepala mereka. Nah, Nabi SAW berduka cita, itu umatku. Allahumma hadi qaumun fa innahum la ya'lamun. Berdoa dia, ya Allah, angkatkanlah berilah mereka petunjuk. Walaupun mereka mencederakan aku, melukakan aku, berilah mereka petunjuk. Karena mereka adalah kaum yang tidak tahu. Gitu kan? Nah, apakah Nabi tidak marah? Tidak merasa marah? Jawapannya ya, marah itu adalah tabiat manusia. Tahu tak? Berarti dia Nabi, dia pun manusia. Ada tabiatnya. Jelaskah? Nah, marah itu adalah tabi'i. Tapi jangan melampau. Nah, karena melampau itu, nampakkah kemudaratannya? Kakimu nanti sakit. Pintuku pun rosak. Kan? Tapi syukur alhamdulillah, Pak. Pintu rosak itu pun sikit saja, Pak. Dengan nah, kakimu sakit, kakimu pun sakit sekejap saja, Pak. Mau kakimu itu patah macam mana? Kan? Kau terajang itu pintu itu kayu. Kayu itu keras. Nah, karena keras kayu itu patah kakimu. Macam mana? Tidakkah cacat? Menurunkan saham dan sebagainya. Begitu. Faham tak? Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Begitu, Pak. Jaga. Nah, di sini penjelasan Walid untuk menggambarkan kepada kita ada perkara yang tabi'i. Jangan kita melampau. Nah, itu. Jelaskah? Ada perkara yang luar tabi'i. Nah, mencuri. Nah, itu luar tabi'i, Pak. Lagi-lagi jangan kita melampau. Yang tabi'i saja jangan kau melampau. Itu kan? Nah, yang luar tabi'i jangan kau lagi-lagi kau melampau. Nah, itu. Bilang sudah itu harta orang, kau jangan ambil. Nah, kau pergi ambil juga, misalnya. Nah, itu masalah di sana. Karena yang orang punya sedap. Ya betul, Pak. Yang salah itu kadang-kadang sedap. Iblis datang menyedapkan dia bangkit. Begitu, Pak. Jaga. Okey, nah perhatikan. Maka semua kedukaan dan kesedihan akan hilang dari hati. Rasa dan perasaanmu. Nah, di situ kepentingan. Kenapa kita perlu sempurna? Kenapa kita perlu sempurna dalam perkara yang kita sedang bincangkan ini? Sempurna rasa dan perasaan kita bersih. Sempurna bersih rasa dan perasaan kita. Dan akhirnya menghasilkan keinginan-keinginan yang berhubung dengan tujuan kita. Nah, kenapa? Kerana jika semua itu berlaku, nah kedukaan, kesedihan akan hilang dari kita. Nah, di sana kebarangkalian, kedukaan, kesedihan yang melampau ataupun yang datang daripada kedukaan dan kesedihan itu, misalnya kita bilang tadi marah yang melampau. Nah, barangkali datangnya dari ketidaksempurnaan rasa dan perasaan kita dengan tujuan. Dalam tujuan. Dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu kebarangkalian. Nah, perlu kita kita lihat diri kita ya. Kenapa? Kerana orang yang sempurna akan sempurnalah ihsannya. Ya kan?
Orang yang sempurna rasa dan perasaannya, kata para ulama ya, akan sempurnalah ihsannya. Ihsannya akan sempurna. Nah, apabila sempurna ihsannya, ihsan itulah yang akan membawa kesempurnaan iman dan kesempurnaan Islam. Karena ihsan itu bergerak. Iman dan Islam itu sifatnya statik. Faham tak? Nah, boleh contohkan supaya kamu orang nampak advance ya. Nampak lebih jauh ya. Nah, ini padam sudah ya, tepung-tepung semua ini ya. Iman, Islam. Nah, ini dua hal ya. Nah, di sini ihsan. Okey. Nah, ihsan inilah yang akan mendorong, dengar bawa cerita. Ihsan inilah yang akan mendorong kita untuk menyempurnakan Islam dan untuk menyempurnakan iman. Betulkah? Nah, di sini. Nah, di sini diri kita. Diri kita bukan berada di sini. Diri kita bukan berada di sini. Iman dan Islam dua hal yang sifatnya adalah subjektif yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, diri kita yang, sebab itu dalam hadis bilang al-Islamul hadara. Al-Islamu huwal hadara. Islam itu adalah sesuatu yang hadir, yang kita ambil dan bawa di dalam diri kita. Itu makna hadara. Kan? Dalam sisi lain iman juga sama. Iman huwal hadara. Nah, kau ambil, kau bawa dalam diri kau. Nah, jadi diri kau berada di posisi ihsan, betul kan? Nah, kita belajar sudah diri, di sini agama, dan di sini Allah Subhanahu wa taala. Nah, daripada sini kita belajar. Nah, oleh harap semua orang masih ingat ini. Kalau nota kamu orang hilang, nah masih lagi nampak gambarannya sekurang-kurangnya, kan? Nah, itu. Yang membawa adalah diri kita. Nah, diri kita yang membawa agama dan diri kita yang membawa Allah SWT dalam diri kita. Membawa Allah. Ayat itu mutasyabihat ya. Jangan diguna pakai ya. Tapi kita membawa hubungan kita dengan Allah dalam diri kita. Nah, begitu. Jelaskah? Jadi di sini, Pak. Di sini ya. Poinnya besarnya di sini. Diri kita di sini. Ini poin besarnya. Nah, sekarang itu kita bilang tadi, apabila sempurna. Nah, kau mau syarahkan panjang sempurna rohaniyahmu, kan? Sempurna rasa dan perasaanmu. Dengan apa? Dengan tujuan, yaitu Allah Subhanahu wa taala, kan? Kemudian bersih, bukan saja sempurna itu satu hal, tapi puncanya adalah bersih. Nah, bersih rasa dan perasaan kita. Nah, kerana bersih itu menjadikan ia sempurna. Nah, jika sempurna, semua duka cita dan kesedihanmu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita baca tadi. Maka semua kedukaan dan kesedihan akan hilang, diangkat. Maka semua kedukaan dan kesedihan akan hilang, diangkat dari hati, dari rasa dan perasaanmu. Nah, bukan bermakna tidak sedih, tapi tidak melampau. Ngam saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan bermakna tidak berduka, tetap berduka sebagai tabiat, tapi ngam saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham ke Mangkil? Nah, itu. Kau tidak faham, kurang faham. Nah, kau kurang faham, kau mengaji dengan mizi, dengan rantau, dengan dia orang cukup. Nah, Walid menghurai kau seorang saja yang tidak faham, orang lain semua faham, macam mana Mangkil? Kan? Okey. Dan katanya, dan semua resah gelisah akan hapus dari fikiranmu. Dan semua resah gelisah. Apa itu resah gelisah? Berbimbang. Nah, itu perkataan yang kita guna pakai sebelumnya.
resah gelisah ai berbimbang akan hapus dari fikiranmu. Jadi kedukaan, kesedihan akan hapus dari hati kita, dari rasa dan perasaan kita. Sedangkan resah gelisah ai berbimbang akan hapus dari pikiran kita. Nah, dari pikiran hapuslah berbimbang. Dari hati, dari perasaan hapuslah kedukaan dan kesedihan. Nampakkah dua hal ini? Nah, Walid tulis supaya kamu orang, nanti Walid yang tahu, kamu orang tetap tidak tahu. Di sini Walid tulis, boleh nampakkah? Boleh, Nah, kita belajar sudah itu hari. Dalam syarah-syarah yang lain, kita belajar tentang satu hal yang menyebabkan kita sering rusak hubungan, telanjur dan sebagainya dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Pertama, karena penuh dalam diri kita berbimbang. Nah, istilah ini kita belajar sudah. Okey? Berbimbang. Dan istilah yang kedua kita temui pada malam ini daripada kitab kita, daripada teks kita adalah berduka, duka cita, ya kan? Duka cita dan kesedihan. Duka dan sedih. Nah, kita singkatkan ayat, singkatkan istilah. Duka dan sedih. Jadi, berbimbang ini isunya adalah berbimbang di sini, ya. Berbimbang di sini isunya adalah akal atau fikiran. Terusnya ada, ya. Tapi kita cakap di situ saja. Nah, duka sedih ini isunya adalah hati atau perasaan. Boleh nampak? Dua hal yang berbeza ini. Nah, ini kalau kau belajar psikologi, setinggi mana pun ilmu psikologi yang kau belajar di universiti di manakah? Nah, inilah isunya. Cuma dalam ilmu psikologi istilahnya di sini. Ada kasih istilahnya, ya. Supaya kita pun macam orang belajar universiti juga, kan? Nah, istilahnya di sini kognitif bilangnya, dan di sini emotif ataupun afektif. Istilahnya, dan di bawah ini apa? Ini akal hati, dan di bawahnya nanti tingkah laku. Tingkah laku, yang ketiganya tingkah laku. Nanti terjadinya begini, ya. Tingkah laku buruk atau baik. Nah, tingkah laku. Di sini apa? Tingkah laku. Okey, tingkah laku juga disebut amalan. Nah, ini dibilang apa? Behavior. Nah. Okey. Nah, ku ajar semua. Yang universiti ajar pun kau belajar. Yang kita belajar pun kita belajar. Nah, dapatkah? Nah, berbimbang itu penyakit mula. Penyakit mula, kalau kita gunakan istilah penyakit, ya, itu adalah proses-proses awal akal kita menjadi rusak. Hubungan akal kita menjadi rusak dengan tujuan yang kita khitabkan. Jadi sampai-sampai manusia itu penuh dengan berbimbang saja. Dia berbimbang dengan hal-hal yang tidak sepatutnya dia bimbang. Gitu kan? Nah, bimbang dalam soal rezeki. Dia kerja sampai mati. Kan? Ibadah pun dia tinggal. Syariat dia tinggal. Syariat yang namanya iman dia tidak peduli. Syariat yang namanya Islam tidak peduli. Syariat yang namanya ihsan mereka tidak peduli. Kenapa? Karena mereka bekerja mengejar rezeki yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Nah, semuanya berbimbang, berbimbang itu, berbimbang ini, berbimbang itu, berbimbang ini. Cari kain lap, kain air ni, air. Letak di atas kitab, basah kitab.
Okey. Jadi nampak ke di situ? Ya, kita belajar sudah ya tentang berbimbang ya. Syarahan khususnya syarahan 45, 46, 47. Perhatikan semula, Pak. Kita belajar tentang berbimbang. Nah, kita sering membimbangi sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai dalam berbimbang itu kita menggantikan hak Allah kepada diri kita. Kita menggantikan dengan rasa. Jadi seolah-olah kita punya kekuatan lebih sempurna daripada kekuatan Allah. Seolah-olah kita boleh mendatangkan rezeki. Kita boleh mendatangkan sihat sakit. Kita boleh mendatangkan kesembuhan dan sebagainya. Nah, itu yang terjadi. Boleh lap sudah dengan kain walid. Basah. Okey, Pak. Faham tak boleh cerita ni? Kan? Lantaran kebimbangan yang membesar di dalam diri kita, nah nantinya struktur kita jadi begini. Struktur kefahaman kita dengan Allah, tentang Allah kan jadi begini, Pak. Kita sepatutnya berbimbang, macam mana ya? Berbimbang ya. Berbimbang. Kita sepatutnya berbimbang, kalaupun ada, dia tetap di dalam Allah. Faham tak? Ini strukturnya. Kalaupun ada berbimbang, kerana itu tabi'i kan, tabiat. Nah, dia berada di dalam Allah. Ini Allah. Ini bulatan ataupun coverage ataupun lingkungan Allah SWT. Liputan Allah SWT. Tetapi sekarang bertukar sudah. Orang yang berbimbang, yang rusak itu. Yang rusak itu nantinya berbimbang di sini. Nah, berbimbang lebih besar. Nah, Allah jadi kecil dalam life-nya. Dalam hidupnya. Faham tak? Yang dalam hidup kita, ini kehidupan ya. Ini bulatan kehidupan. Allah itu jadi kecil. Berbimbang itu yang jadi besar. Nah, itu masalah. Faham tak? Berbimbang takut suami menikah lagi lah. Yang Allah dia tidak bimbang. Dia tidak bimbang urusanku dengan Allah. Dosaku dengan Allah. Aku mau berdepan dengan Allah bagaimana. Itu dia langsung tidak bimbang. Yang dia bimbang nanti suaminya menikah seorang lagi. Nah, itu contoh. Tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Itu kan. Kan? Boleh faham tak? Sisi lain, nah dia sangat bimbang keretanya, motornya, itunya, ini dia bimbang semua. Dia bimbang. Kebimbangan itu menguasai seluruh hidupnya. Kebimbangannya dengan Allah SWT terlalu kecil. Hampir-hampir dia tidak bimbang langsung. Kan? Nah, ada yang tidak bimbang langsung. Atau kita mungkinkan begini saja. Nah, langsung dia tidak bimbang urusan dia dengan Allah SWT. Dalam hidupnya. Yang dia bimbang adalah apa yang berkaitan dengan dirinya. Kerja, kereta, rumah, bini, 1, 2, 3, 4. Apa lagi? Harta, anak, dan sebagainya. Dan lain-lain. Di sini dan lain-lain. Nah, kan? Jadi kebimbangan yang tidak pernah habis itu dalam hal-hal yang terkait dengan dirinya saja. Gitu kan? Nah, adapun dengan Allah Subhanahu wa taala tiada tempat. Jadi itu maksudnya. Berbanding dengan yang kita sebutkan tadi. Jadi kalau kita sebutkan tadi, biarlah kebimbangan itu kecil. Kalaupun ada berbimbang, nah kerana itu sebahagian daripada tabiat manusia kan. Jadi dia tetap dalam lingkungan yang kecil saja. Sedangkan kehidupan dia berbimbang dengan Allah, berhubungan dengan Allah itu lebih besar. Faham tak? Nah, itu. Jadi itu kita maksudkan tadi berbimbang. Nah, kita tulis di sana berbimbang. Nah, berbimbang itu posisinya di mana? Posisinya di akal fikiran kita. Artinya apa? Artinya kita perlu untuk membebaskan atau membersihkan diri kita daripada berbimbang sesuatu yang tidak wajar antara kita dengan Allah SWT, antara kita dengan agama, dan antara kita dengan diri kita sendiri. Ya kan? Jangan berbimbang sesuatu yang tidak wajar. Dia merusakkan akal kita. Langsung maupun tidak langsung. Ya kan? Nah, kerana itu, Bang.
Kerana itu. Contoh, berbimbang, kalau aku naik motosikal buruk, mana ada orang perempuan mau kepada aku. Nah, kerana berbimbang itu, nah dia mau motor Y suku. Kan? Walaupun dia nantinya jadi 3 suku, disebabkan motor Y suku, nah dia tetap mau itu. Nah, kalau dia tidak berbimbang itu, nah biar aku pakai motor 4 segi petak kah, macam mana kah? Nah, kalau dia jodohku, tetap jodohku kah? Itu misi kan? Nah. Lagipun, dia pandang Y suku saja, tidak pandang kau punya Honda petak kau. Nah, kau mau buat apa? Biar dia apa? Dia sendiri sudah nampak materialistik sudah. Misalnya, faham tak? Begitu. Kau faham tak? Kau faham tak, Lina? Faham? Mimi, kau faham tak? Betul faham? Nah, esok cerita balik Walid ya. Okey. Nah, kemudian katanya, dan semua resah gelisah akan hapus dari pikiran. Nah, itu Walid maksudkan. Resah gelisah itu babitnya berbimbang, bukan kebimbangan ya. Berbimbang. Nah, itu istilah yang bukan kita, kebanyakan ulama menggunakan istilah itu. Berbimbang. Semua ini, kata musannif, kata mursyid kita, semua ini tidak dapat dibuang katanya. Semua ini, apa yang semua ini? Ini adalah isim isyarah. Faktanya ada. Nah, apa? Duka cita, apa tadi? Apa tadi kita sebut? Nah, kesedihan, kedukaan dan kesedihan dan itu berbimbang. Nah, berbimbang dan duka atau sedih. Nah, itu. Semua resah gelisah. Maka di mana aku baca ini? Lari sudah. Okey. Dan semua resah gelisah akan hapus dari fikiran. Maksudnya apa? Maksud sekiranya bersih, sempurna rasa dan perasaan kita. Maksudnya itu kan? Nah, okey. Sekiranya berlaku begitu, maka timbullah kesentosaan katanya. Kan? Maka timbullah kesentosaan yakni setelah akalmu bersih, setelah hatimu bersih, atau rasa dan perasaanmu bersih, begitu kan? Maka timbullah kesentosaan. Kesentosaan keamanan, rasa aman. Nah, tentang rasa aman ini Allah menyebutnya di dalam Quran. Macam mana bunyi ayatnya? Wa min fawqihim amna. Ayat sebelumnya. Mu'jam Quran kita tak main malam ni. Ayat di hujungnya wa min fawqihim amna. Dan mereka merasa aman daripada apa yang mereka takuti. Sekejap. Kadang-kadang lambat. Sehari 2 hari ni otak pun jadi lambat, letih sikit. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ada? Siapa dapat? Wa min fawqihim amna. Dalam ayat itu ada bunyinya tu. Dalam satu ayat. Dia kalau tak silap rentetan daripada walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard. Rentetan daripada ayat tu. Dan jika penduduk sesebuah tempat itu beriman dan bertakwa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, beriman dan bertakwa, la fatahna, nescaya kami akan bukakan alaihim, ke atas mereka, barakatim minas sama, berkat daripada langit wal ard, dan daripada bumi. Kemudian ayat kemudian selepas itu otak pun tak larat ingat tua. Wa min fawqihim amna. Ada
Dia bukan kepala ayat nah. Dia hujung. Allah, tak ingat. Kita ingat yang sikit tu kita tulis. Nanti kita jumpa, kita bacakan. Di hujung ayat itu bunyinya wa min fawqihim amna. Ayat. Dan termasuk kami selamatkan dalam ayat sebelumnya min fawqihim, daripada, dan kami amankan mereka daripada apa-apa yang mereka takuti. Fawqihim. Mana bunyi ayat ni? Dah Cik? Dapat Cik? Tak dapat? Cuba baca ayatnya. Cuba baca salah satu. Al-A'raf semua tu. Cuba tengok Ustaz Asri. Abu Ya Asri Al-A'raf. Asalnya itulah ayatnya. Sebab dia rentetan beberapa ayat. Min fawqihim khawas. Itu cerita lain. Tak apa, kita jumpa kita. Itu merasa aman. Ayat itu tentang merasa aman, kan? Tak apa. Kita nanti kita cari. Kita nak habiskan ayat ni. Tengok kitab dulu. Kemudian kata musannif, maka timbullah kesentosaan ai aman. Nanti kita cari ayatnya. Ai aman. Dan hidup yang baik. Nah, kesentosaan ai aman berarti amanlah daripada kebimbangan, amanlah daripada duka dan sedih. Nah itu. Maka timbullah kesentosaan ai aman. Aman dari apa? Aman dari kebimbangan, yang itu menjadi punca rusaknya hubungan kita dengan Allah, rusaknya akal kita dengan Allah. Yang kedua, aman dari duka dan sedih yang melampau. Maksudnya begitu kan? Duka dan sedih. Karena duka dan sedih itu juga menjadi sebab rusaknya rasa dan perasaan kita. Okay? Kemudian, dan hidup yang baik. Nah, dan hidup yang baik. Apa maksud hidup yang baik? Itu kita bilang sudah tadi. Tingkah laku kita akan menjadi baik. Nah, kita kasih gambaran sudah di sana. Tingkah laku kita akan jadi baik. Amalan kita akan jadi baik. Nah itu. Nah barulah tidak curi ayam orang. Sebab curi ayam orang itu tidak bagus. Nah dia akan nampak begitu kan Mangkil. Dia tidak akan curi motosikal orang. Dia tidak akan curi anak darah orang. Dan sebagainya. Ini sekarang ni curi bini orang pun ada. Oh masalah betul. Kemarin tadi ada orang hantar WhatsApp balik. Minta tolong bini dia dilarikan. Nah, Ulid tanya dia dilarikan atau dia mengikut. Nah, salahkah Ulid tanya begitu? Dilarikan-kah atau dia mengikut? Nah, Ulid tanya. Lama dia diam baru dia jawab. Dia ikut orang. Kalau dia ikut orang, biar dia ikutlah. Kau mau cari dia buat apa? Saya kena buat macam mana? Kau ceraikan saja, apa? Bini ikut orang kau simpan buat apa? Bodoh kau, dayus kau. Nak boleh kasih racun sama dia macam itu. Kenapa kau terkejut Mangkil? Nak bini kau nantinya tiba-tiba ikut Bangla. Tidak mau ikut kau lagi. Kau mau buat apa? Nah, kasih biar kan?
Nah, itu saja. Mau buat apa? Faham tak? Nah, jadi lelaki jangan jadi perempuan hal-hal begitu. Okey. Maka timbullah kesentosaan dan hidup yang baik. Nah, baikkah hidupnya itu? Nah, tidak baik kan? Nah, kalau lelaki pun serupa juga, isterinya bagus saja di rumah, wirid-wirid, zikir-zikir, dia main judi. Nombor ekor lah, itulah, inilah. Bagus sekali lelaki begitu. Nah, jadi puncanya apa? Puncanya datang daripada kebimbangan, berbimbang, duka dan sedih yang tidak habis. Nah, itu. Jelas kan? Dan puncanya, lebih halus dari itu adalah rasa dan perasaannya yang masih kotor, yang tidak terhubung dengan tujuan. Nah, itu. Okey, maka timbullah kesentosaan dan hidup yang baik, dan ia pun hampir dengan Allah. Nah, baru ketika itu yang namanya perjalanan, itu kan? Yang namanya perjalanan, sama ada kita sedar atau tidak sedar, sebenarnya kita sedang dalam perjalanan balik kepada Allah, betul kan? Nah, kau sedarkah, kau tidak sedarkah? Hakikatnya kita dalam perjalanan balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah itu? Nah, ada orang yang tidak sedar. Aku masih muda, lambat lagi mau mati. Nah, tidak sedar itu kan? Karena dia tidak sedar. Padahal perjalanan itu berlaku setiap hari. Nah, ajar sudah, cerita sudah. Setiap minit, setiap saat, setiap minit, setiap jam, setiap hari, itu semua merupakan perjalanan kita balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang daripada Allah, balik kepada Allah. Nah, berlaku. Sama ada kita sedar ataupun tidak sedar. Nah, bayangkan. Semakin kita berjalan balik kepada Allah, daripada setiap saat, setiap minit, setiap jam, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun, kita semakin hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, tahun ini Anjung masih jauh dengan Allah. InsyaAllah, lagi dia dekat mau mati, semakin dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang terbaik kan? Nah, ini mau mati dekat sudah, tapi masih lagi jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana tu bangkil? Kan? Mau mati dekat sudah, karaoke saja dia. Mau mati dekat sudah, nombor ekor saja dia. Mau mati dekat sudah, cross border saja dia, sempadan negara orang, pergi buat maksiat misalnya. Masya Allah. Faham tak? Nah, yang terbaik adalah semakin hampir kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, terakhir kata musannif, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Nah, artinya ada hadisnya. Itu yang Walid bilang tadi dalam kitab Hilyatul Auliya, Al-Imam Abu Nu'aim rahimahullah taala meriwayatkan hadis-hadis seperti ini. Nah, antaranya katanya pernah bersabda, baginda Nabi pernah bersabda, Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, tidak memperdulikan dunia. Nah, apa maksud tidak memperdulikan dunia? Nah, tidak memperdulikan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, jika tidak menghubungkan kita dengan Allah, kita tinggalkan saja. Jangan kita peduli. Nah, itu maksudnya. Membawa kebahagiaan hati. Nah, akan membawa kepada kebahagiaan hati dan badan. Faham tak? Nah, tidak peduli. Kita tidak mempedulikan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, telefon ini jika tidak boleh menghubungkan kita dengan Allah, jangan peduli, biarkan saja. Walid pun belajar sudah. Satu hari aku tidak tengok telefon. Misalnya, aku tengok WhatsApp saja, apa yang penting-penting saja. Sampai-sampai yang minta berubat pun aku tidak jawab pun ada. Nah, aku anggap tidak penting saja. Kan? Mudah-mudahan Allah ampunkan, mudah-mudahan Allah maafkan, begitu kan? Nah, jadi menganggap tidak peduli. Kita cuba kita belajar untuk tidak mempedulikan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, di sana kita kenal kan sesuatu yang menghubungkan kita Allah dengan tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, ada saja. Nah, jika kita kenal sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, jangan kita pedulikan. Biarkan saja. Leave it, kata orang putih. Kan? Kau apa yang mangkil? Ya kan? Jangan peduli. Nah, itu maksudnya. Tidak mempedulikan dunia membawa kebahagiaan hati. Akan membawa kebahagiaan hati. Kenapa akan membawa kebahagiaan hati? Nah, kau akan bebas daripada berbimbang. Kau akan bebas daripada duka dan sedih. Betul, bah? Betul. Dulu Walid sibuk mau berkawan dengan orang itu, mau ada connection dengan orang ini. Begitu begini kan.
Nah, akhirnya kita yang berduka. Tipunya kita, kencingnya kita, beraknya atas kita lagi. Nah, kita terus berduka kan. Nah, cuba kita jangan pedulikan. Nah, tidak ada apa yang merusak, menyebabkan kita bimbang kah, sedih kah, duka kah? Tidak kan? Nah, itu. Jadi katanya, Walid baca lagi sekali. Tidak mempedulikan dunia, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Dunia yang dimaksudkan itu adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah ya. Jangan salah faham ya. Membawa kebahagiaan hati. Nescaya akan membawa kebahagiaan hati. Bawa kebahagiaan ketenangan, kedamaian. Kebahagiaan ketenangan, kedamaian hati. Dan badan. Dan seterusnya, ketenangan, kedamaian kepada badan kita. Jadi maksud yang jelas apa? Yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itulah selalu menyebabkan kita tidak berbahagia di hati dan tidak berbahagia di badan. Nah itu. Bimbang, kebimbangan itu, bimbang ini. Kan? Nah, sesuatu yang tidak berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala selalunya menyebabkan kita berbimbang ataupun berduka dan bersedih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita ilmu sehingga kata musannif, selagi dalam hati itu ada kecenderungan kepada keduniaan, maka selagi itulah ada duka cita. Nah, kita sambung besok. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, ada soalan kah? Ya, manggil. Kuat sikit, manggil. Kuat sikit. Iya. Tujuanmu mewujudkan nilai bagi apa yang kau lakukan. Iya, semestinya. Dia ada dua, kan? Nah, kau paham dalam bentuk macam ini. Jangan kau paham nilai-nilai, nanti kau berimajinasi macam orang pening saja. Jangan begitu, kan? Jadi, kau tanya tadi, tujuan kita itu memberi nilai kepada apa yang kita lakukan, gitu kan? Nah, di sini tujuan. Kan? Nah, tujuan satu part. Berarti lillahi rabbil alamin. Nah, tujuan kita Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, tujuan itu sendiri nantinya ada dua. Satu, Allah, kan? Yang kedua, selain Allah. Nah, selain saja Walid tulis. Mungkin begitu. Nah, yang tujuannya Allah nantinya akan menyebabkan amalmu nanti bernilai. Nah, bernilai, apa bernilainya? Timbul tanya, bernilainya apa? Nah, jawabnya di sini bernilai kebajikan. Nah, itu nilainya. Ya kan? Nah, kebajikan itu nantinya ditukar oleh Allah kepada pahala dan sebagainya. Okey? Manakala tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, dia akan memberi nilai juga. Tapi nilainya bukan kebajikan. Begitu kan? Nah, nilainya di sini apa? Lawan kebajikan apa? Istilah, apa? Keburukan kah? Kejahatan kah? Istilah. Nah, kebajikan lawannya apa? Kemudaratan kan? Lawannya adalah kemudaratan. Boleh pakai itu istilah itu. Kemudaratan. Kerana apa? Kerana kebajikan menyelamatkanmu. Kemudaratan nantinya akan merosak kamu. Nah, dia akan memberi nilai kemudaratan. Bukan kemudaratan itu implikasi. Dia akan memberi nilai buruk saja. Ada siapa datang? Ada orang datang tak? Tadi orang datang tak? Dia akan memberi nilai buruk. Kita istilahkan nilai buruk saja dalam fahaman kita.
akan memberi nilai buruk. Nah, nilai buruk ini nantinya mengimplikasikan kemudaratan. Nah, begitu. Boleh faham tak? Panggil. Strukturnya. Jadi tujuannya. Kalau tujuannya Allah, dia akan memberi nilai baik. Dan nilai baik itu bersifat kebajikan. Nah, kalau tujuannya selain Allah, dia akan memberi nilai buruk. Dan nilai buruk itu adalah kemudaratan. Kan? Berarti itu yang kita bilang tadi, berarti dia akan membawa kita kepada kehidupan yang semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini. Faham tak? Tapi kalau tujuannya ini, nah dia akan membawa kita kepada kehidupan yang semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Faham itu? Nah, itu yang kau tanyakan tadi. Sejauh mana tujuan itu memberi nilai dalam kehidupan kita, itu memang kita tanya tadi. Nah, kita fahamkan kedua-dua bentuknya. Okey, wallahu a'lam. Ya, silakan. Okey. Cantik, soalan ni sangat bagus. Kalau orang ni tujuan dia Allah Subhanahu wa taala, berarti dalam konteks nilai adalah nilai-nilai baik dia. So, apa implikasi nilai-nilai baik dia terhadap orang sekeliling dia? Soalannya kan? Nah, kita jawab dalam bentuk yang mudah. Orang lain akan mendapat manfaat daripada nilai baik itu. Bentuk manfaatnya berbeza. Bentuk manfaatnya berbeza dan tidak sama. Tapi yang penting dia dapat manfaat. Ilmu kah? Pengajaran kah? Ataupun termasuklah, kalau kata harta benda pun termasuk. Adik-beradik dia, kita kata orang yang berada di sekeliling dia nantinya akan dapat manfaat. Contoh, dia kaya, duit banyak, zakat dia misalnya, dia akan manfaatkan kepada orang sekeliling dia. Sebab kalau kita bincang tentang zakat pun, orang yang paling penting untuk mendapat zakat itu adalah orang yang ada di sekeliling dia. Betul kan? Itu contohnya. Ini yang kadang-kadang kita perbincangkan. Satu orang dalam satu komuniti saja kita perbincangkanlah. Satu orang dalam satu komuniti, kita katakan satu komuniti, ramai-ramai ni ada 20 orang miskin. Kan? Miskin, susah, payah, makan dan sebagainya dalam satu komuniti. Ada seorang di sini, seorang hamba Allah di sini ni, dia duduk dalam komuniti ni, tiap-tiap bulan pergi umrah. Tiap-tiap bulan umrah. Tiap-tiap bulan pergi umrah ni. Umrah tak berhenti, kita katalah contoh tiap-tiap bulan kan. Jadi dia duit banyak, dia kaya, tiap-tiap bulan pergi umrah. Para fuqaha berbincang tentang bagaimana status umrah ni, umrah kawan ni. Maka para ulama menjawab, umrah yang pertama saja bernilai. Yang pertama saja. Adapun yang selepasnya, umrah itu menjadi tidak bernilai lebih daripada dia memberi makan 20 orang miskin. Boleh faham tak saya sebut begitu? Itulah maksud dia. Jadi, kalau kita ambil kait dengan soalan Pak Haji Nafiah tadi ni, orang ini dia tujuan dia Allah semua Allah SWT. Apa implikasi dia dapat? Kalaulah dia mempunyai nilai kebajikan, maka contoh macam kita sebut di sinilah. Orang-orang yang berada di dalam persekitaran dia akan mendapat implikasi kebaikan itu. Kalau dia jenis tadak macam kita ni, implikasi ilmu kah? Implikasi tunjuk ajar yang baik kah? Apa-apa termasuklah. Kalau harta benda, maka dapat implikasi harta benda itu. Ada satu istilah lain yang digunakan oleh para ulama, dia kata dapat implikasi kasih sayang. Implikasi kasih sayang. Jadi barangkali kasih sayang itulah yang mencambahkan kebaikan-kebaikan yang lain. Mungkin begitu. Boleh kita sebut? Wallahu a'lam. Dia dia sederhana lah maksudnya. Kan? Dia tidak semestinya zakat. Zakat kita terikat dengan asnaf. Lebih besar daripada zakat, nama dia infak. Yang Allah sebut dalam Quran, alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anfiqu, dalam ayat surah Baqarah yang kita baca awal-awal itu kan, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hak tu sebenarnya mengambil tempat lebih besar daripada zakat itu sendiri. Status kedudukan dia kan? Okey. Dalam konteks syariat,
Syariat ni dia main hak hukum wajib, dia katakan. Okey. Zakat duduk nombor 1. Zakat. Hak hukum wajib ni. Kita belajar ada 2 perkara. Dalam konteks kerohanian yang kita belajar ni, satu yang wajib, satu yang sunat. Yang sunat dan sunnah. Istilah tasawuf ni kebanyakan dia pakai sunat dan sunnah. Nah, ini istilah tasawuf. Jadi kita belajar pula secara tak langsung, yang menghubungkan kita dengan Allah adalah yang sunat dan sunnah. Yang zakat ni dia, yang wajib ni dia mengikat kita dengan Allah SWT, menambat kita dengan Allah SWT aja. Artinya kita ada ikatan dengan Allah SWT. Adapun yang menghubungkan kita dengan Allah SWT adalah yang sunat dan sunnah. Adapun infak itu dia berada di posisi sunat dan sunnah. Ya kan? Dia tidak berada di posisi wajib. Wajib tu zakat aja. Infak itu, sebab itu kita sebut tadi, dia punya keluasan dia lebih luas daripada zakat. Dia berada di posisi posisi sunat dan sunnah. Apa dalil yang mengatakan posisi sunat dan sunnah ni lebih luas? Apa dalilnya? Kita tulis dalil. Jadi dalilnya, hadis ini adalah sahih dan diriwayatkan oleh kebanyakan muhaddis. Ma taqarraba. Dalam apa kita baca? Dalam itu pun ada, dalam kitab yang kita baca apa nama tu? Dosa-dosa, kesan dosa tu. Ma taqarraba. Qarraba yuqarrib. Ma taqarraba 'abdun illallahi illa bin nawafil. Ini hadis. Hadis dalam versi yang berbagai-bagai. Perawi yang lain, versi dia bunyi macam lain sikit. Tidak ada yang mendekatkan seseorang hamba dengan Allah melainkan dengan nawafil. Yang dimaksudkan dengan nawafil itu adalah amalan. Amalan nawafil itu, amalan ada 3. Amalan ada 3 kategori ya. Yang dinamakan amalan itu ada 3 kategori. Satu dia panggil fardiyah. Yang kedua dia panggil jariyah. Dan yang ketiga dia panggil nafilah. Ada 3 kategori amalan. Okey? Nawafil ini dia meliputi 2 kategori. Itu. Waji, mana dia? Jadi amal fardiyah ni, ni fardiyah, fardiyah. Yang ni kalau kita tinggal, kita tak buat, kita tolak, murtad kita. Yang fardiyah ni. Manakala 2 lagi amalan, mewakili 2 lagi amalan, jariyah dengan nafilah. Ni. Jadi maksudnya, tak ada yang boleh mendekatkan seorang hamba dengan Allah SWT melainkan dengan amalan-amalan nafilah. Nafilah itu maksudnya sunnah dan sunat dan sunnah. Itu. Okey? Jadi sembahyang sunat kita, tahajud kita, baca Quran kita, dengan infak kita, itulah sunat dan sunnah. Nah, itulah yang mendekatkan kita dengan Allah SWT. Jadi kita faham di sana ada beza lah. Yang zakat, yang wajib mengikat, menambat kita dengan Allah SWT, mengikat kita dengan Allah SWT, hak ni nama dia hubungan. Dalam konteks ni kita faham hak ni adalah hubungan. Manakala yang sunat ni, hak ni adalah perhubungan. Boleh nampak? Jadi dia akan memberikan implikasi-implikasi yang baik lah tu lah kan. Jangan pula saat ni adik-beradik dia sendiri kerja malah heboh semua. Dia duk torture macam tu pula. Itu bukan daripada sini lah. Dia mungkin datang daripada sini. Selepas benda tu memudaratkan dia akan memudaratkan orang lain pula. Seolahnya begitu. Boleh clear kan? Cara pandang kita macam tu. Okey. Wallahu a'lam. Ada lain soalan? Ada? Ada. Tiada faham semua apa? Alhamdulillah. Alim semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil.
Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aqimis shalah.